Tag khu ntxa. Ntaj muab qheb xo mas nws txawv hab. Khu ntxa, khu yawm Vam Tooj lub ntxa. Yuav pauj tshub qeej, leej twg pauj tshub los tshub tsaaj qeej ua ntej li. Tej xeeb koj haus tas tes rau tsam nyaj koj tes tes koj txais tes koj taub, koj coj ib tug mus tes koj tsob qhov txhaj qhov puab tus tsuas koj paj tuj na. Xwb txiv, tsis muaj nim no ntxhoo theej, tsis tsis nim no ntxoov puaj tau yog ntiag yog luaj tib cas koj xyoob huv rov qab no ntag. Kuj kaj tib yam li koj coj ib tug mus koj tsob qhov txhaj qhov puab tus tsuas koj paj tuj no coj yog ntiag lus tib cas koj xyoob huv rov qab no ntag. Tsum tau tuaj muag a. Los tau hauj lwm khu ntxa. Vam Tooj na, Vam Tooj, tej yawm koob. Txiv tswv muaj yaj yuav ob txhais peb tub koj tes koj txais koj taub, koj ib ob txhais koj txais koj taub tau. Tsheb cov pij txoj los txiv tswv muaj yaj yuav ob txhais peb tub koj tes koj txais koj taub. Ho sau mos sau nraag ho sau saub tsob luag noj txwb thaum ris nti ntsuaj tau ho txwb thaum ris nti ntsuaj tau, cas mus sai kuv qaab tseeb yam qaab tshav rov qaab muaj nom muaj hau. Nim no yam vam nti dlej ceb koj haus taag tes hlua tsam nyaj koj tes tes koj txais koj taub, koj coj ib tug mus tes koj tsob qhov txhaj qhov puab tug lug tsuas. Nim no tsis muaj tau yog ncauj yog lub teeb tas koj xyaab hub tsob rov qaab no tau. Plawv mas, tseem yuav fij qhov ko thaum twg fij tso. Thaum twg muab hlawv me tsev tau tus tsaj ko, tsev tau tus tsaj ko. Peb yug ib tug tug ne koj muab no mas yawm. Cov hlawv, cov nqa sav. Koj muab lub mas ib tsum tus no saib zoo cas no. Qhov tsu li na. Thaum yuav hlawv ntawv tsev li, ntawv ntawv tsev li. Cas tsis pub, yuav muab pub tus noog na. Twb no tau tsau plab lawm. Yog twb coj tus noog rau yus. Ua nqaij no, ua nqaij no, ua nqaij no. Muaj npaij cas, muaj npaij cas mus ua nqaij no. No tuaj kho ntxa peb Hmoob tsis kev cai. Nyob no zos kiag kiag, xav tas mas. Peb tus ntxa. Koj tsis muab lub plab ne. Lub plab ko cov Hmoob los tseem yuav ib lub plab ko. Ib npaum mus ob cov tsev txwj li dlej xwb ho.